Ayen akka ddunit, ayen acu m-nexdem, nettɛic ur d-yettbin wazekka. D yiwen wass, nettɛawad-as kul ass, nettxemmim kan ɣef uẓekka. Ayen akka ddunit, qwin-aɣ wussan merra d iberkanen, lehlak, kullec yuli, la chaîne-uya ar uyefki. Zzit yuɣal s tmusni, ameqqar, rnut-tt kan a la mairie. Nebɣa ad nidir, ur tt-nufi ara. Yella win yettɛicen i tmurt-agi jan i yella, steqsit-t, init-as d acu yebɣa. Wa yebɣa tarewla, wa ixeddem, ur yeqḍiɛ ara. Wa uya d iman-is ur t-yessekf ara. Ad tafeḍ iɛedda 30 sna, ad yezweǧ, yerna d taɛkumt iman-is, ur sen-yezmir ara. Ad yeqqim, ur d-tettbin ara ddunit-is. Ad yerwel, yesɛa ara s wacu ara iruḥ. Ad yerǧu, ur d-yeggri ara usirem. Init-iyi-d ma yella yiwen yethenna. Ayen tebɣuḍ tesɛuḍ, ad d-temmektiḍ d akken yella wacu k-ixuṣṣen. Talwit, tayri, tilelli, lemḥibba, tadukli, tawacult. I ddunit-agi, ulac win ur nethenna. Wa yettru, wa yelluẓ, wa yehlek. Aql-aɣ merra neɛweq deg iɣeblan i nesɛa. S fiesta i ntettu lehmum-nneɣ. Wa tudert, a mačči kan d lqut. Sfel-as lbuṭa n tuga i lmay, teṭṭaxreḍ-as akkenni. Wa tudert, a d tilelli. Amek ara nexdem? Amek ara nefru iɣeblan nesɛa? Yakan gar-aneɣ ur ten-nefri ara. D atmaten nettemyačča, wa itett wa, wa yekkat deg wa, wa yettɛassa wa. Ma d wayeḍ yedderwec neɣ di lḥebs yerka. Uɣalen kkawen wulawen, imeṭṭawen surgen ruḥen, ulac win i n-ifehmen. Ah ya ddunit, ar tura ur kem-fhimeɣ. Mi qqimeɣ weḥd-i ad ttwaliɣ acu iḍerrun, ad ttweḥḥideɣ, ttxemmimeɣ ayen i d-luleɣ, ayen ara ɛaceɣ, ayen ara mmteɣ.